Bam. Aku cinta sama wanita, Ndok. Alah lu kayak kota ayah ngomong aku, biasa makan tomat busuk juga. Bukannya begitu, Ndok. Jadi semenjak gua berkenal sama perempuan itu, gua jadi ketularan, Ndok. Jadi manggil aku kamu. Alah tai, asal di depan perempuan ayah pada berubah. Kopi yang udah gue seduhin, rokok yang udah gue tawarin, malah enak kabur sama perempuan. Ya gak kangenin jasa. Iya, lu malah ngomelin gua, Ndok. Pen lu minta solusi sama lu. Gimana tuh pen kalau dideketin sama gua pada kabur? Ah, tahu diri ri, jadi orang mah. Muka lu aja udah kayak ikan betok. Gimana cewek mau ngedeketin lu coba? Bang Acep, itu mau ngapain lu begituan? Kita main pepolisian, Cep. Atau masuk kita berdua doang. Lah kagak lah. Habis sama siapa? Si Mindo sama si Mari. Ada nggak entah yang nggak ada? Ada dia mah. Lah paling juga di rumah. Ada kagak? Ntar ayo kagak ada. Ada dia mah. Orangnya kagak ada gegawean begitu. Kita mau main polisian, Cep. Mumpung gua kagak gawe, ya kita ngenang masa lalu baik gitu. Iya pen cita-cita Bang Acep katanya mau jadi polisi. Justru itu, gua waktu itu lagi ngejar-ngejar impian gua jadi polisi. Enggak taunya gua kesandung. Yaudah ayo kita main pol-pol Bang Acep. Iya, gua pengen jadi polisi lagi. Iya, biar tercapai. Iya, si Mindo mah kan mirip mukanya kayak maling. Iya. Yaudah. Jangan begitu, Ndok. Tuh dia masih bapak lakukan fisik. Kalau pengen menghina, pastikan dia sempurna, Ndok. Kan tadi udah gua bilang, Ri, muka lu aja udah kayak ikan betok. Takutnya cewek ke Susuban, ke Patil. Makanya pada ngejauh sama lu. Pokoknya gua harus jadi polisi, Cep. Iya, Bang Acep. Iya. Malas gua mendo sebenarnya cerita sama lu, Ndok. No, Acep ucap, no. Cep, weh. Kebetulan, no. Ada si batu bata sama batu kolar. Iya, Bang Acep, no. Iya. Di kuburan lagi. Udah paranin dah. Kebetulan ada lu biji jamblang. Ini gua mau ngajakin lu. Ngajakin apaan emang lu? Main pepolisian. Pepolisian apaan? Polisian waktu zaman kita masih kecil. Dah, itu mah zamannya dulu. Lah iya, gua mau ngajak lu nostalgian, Dok. Mengenang masa lalu gitu. Ah, enggak lah. Udah gua kecemplung dulu di got gara-gara main polisian. Lu yang enggak ya, Cep. Iya itu. Lu tahu yang lu kecebur gua kejar-kejar. Iya. Nah, itu makanya gua menerusin cita-cita gua jadi polisi, Dok. Iya, pas hubung lu nyemplung tuh gua kesandung. Begini nih gua, kagak jadi polisi. Apa? Lu pengen jadi polisi? Iya, Ndok. Walah, potongan lu aja udah kayak papan triplek, pengen jadi polisi. Lah emang kalau modelnya kayak papan triplek kagak jadi polisi gitu, Ndok? Atuh kagak masuk lah. Nih, potongan mah kayak gua tuh. Kayak lu, Ndok. Iya. Yah, apalagi model kayak lu, Ndok. Kalau polisi disuruh ngejar bandar, lah model kayak lu mah kagak kuat lari. Ah. Lah lu Cep bisa ayah. Lah udah ayolah. Lu mau kagak deh emang? Ayo, bener apa kata Bang Acep? Daripada kita mengenang masa lalu yang buruk, masih mending kita mengenang masa lalu yang seru, Ndok. Ah, mantan lagi ayah. Males gua, Ri, kalau tetep sama lu. Kongkonya cinta lagi. Ih, kul jengkol. Udah ya, Cep lah. Tapi siapa yang jadi malingnya? Lu lah, Ndok. Tampang lu tuh percis kayak maling. Nih, lu yang mata-matain, si Mari dah tuh yang berbuat. Udah lu jadi maling dah, pantes. Udah, atau muka gua mah kagak pantes jadi maling, deh, Cep. Nih, kalau yang mau pantes mah nih mukanya. Ya. Maling. Apa aja di maling? Kadang bebek lagi jalan, ditangkap sama dia. Ngaku lu. Kan lu yang nyuruh, Ndok. Gua yang ngambil bebeknya, lu yang make, ngaku lu. Atuh lu lagian nyari bebeknya yang tepos ini mah. Ada juga nyari mah yang bolnya gedean, biar dipakainya jos. Lu ngapain pada ngomongin bebek? Ini kita jadi kagak. Nih si Marinya, ayo koma. Atuh kalau ngomongin bebek kayak mah bebek orang banyak. Kita nggak pada nyariin. Udah, lu lari. Gua jadi polisi dah, sono maling lu. Berarti gua maling nih. Maling lu. Gua masih mari. Iya, udah mirip lu mukanya kayak maling. Udah ini. Gua tungguin nih mari. Gua larinya. Udah ya, Cep, kita kejar. Ayo Bang Acep. Lu tangetin mukanya yang agak somplakan dikit. Iya, paling si Mindo yang ketangkep dua anak. Iya, udah pasti itu maling. Enggak ada. Biarin dulu, ketangkep gua tembak jidat lu lo. Bentar, udah buru, pelan-pelan. Ayo buru, udah cariin. Bang Acep, atuh tuh pakai pegangin aja. Iya, pakai dulu lah. Pegangin dah. Pegangin. Jadi ribet jasa. Gua mau jadi polisi. Keren kan gua? Keren Bang Acep, kayak penguin. Di penguin. Itu hidungnya mancung. Ini burung bango. Udah ya Bang Acep. Dulu, aman, maling dong. Pakai gua. Jangan lu, gitu dong. Biar kayak maling-malingan. Ayo. Mantep dong. Ah, udah. Gantian dong. Buka apa? Wah, ribet topi John. Ah. Udah buru. Nih, gini. Pokoknya Cep, si Mindo harus kita tangkap. Iya Bang Acep, susah amat nangkep si Mindo. Atuh iyalah. Ci Bang Acep. Kenapa? Ono cewek yang kemarin ono. Iya itu. Yang nyari kontrakan. Berhubung gue bawa tembakan, gue mau nembak dia lah. Iya Bang Acep. Iya. Sempat sampai sempitan. Itu tahu lu, udah ayo. Mbak. Cep. Iya? Lu Bang Acep, godain ya, Bang Acep. Mas. Enggak gue. Ci Bang Acep mah tuh gombalin. Gombalin gimana? Atuh dah ya Bang Acep. Gue mau norak, kagak bisa. Si udah ayo Cep ajarin dah. Ajarin gua Cep. Lu mah kan anak sekolahan iya. Ya. Matematik kayak IPS, IPA. Udah ajarin gua. Udah ayo ih ya. Ngomong mulu. Ajarin gua ya. Gini nih. Gimana? Nih ikutin. Iya, tuh gimana ya, ini? Mbak. Ngomong tuh. Ngomong. Oh, ngomong ya. Mbak gitu. Mbak itu udah kayak angka 1 3 4 5. Mbak itu. Iya. Iya, Mbak itu kayak angka 1 3 4 5. Kenapa tuh, Mas? Dulu, Cep. Pen, atuh itu duanya gimana? Atuh ya, Pen. Lu ngajarin gua ngitungan yang benar, duanya kagak ada. Entah dulu belum selesai Bang Acep. Oh, lagi. Iya. Mbak itu udah kayak angka 1 3 4 5. 1 3 4 5 gitu. Iya. Ya. Kenapa tuh, Mas? Kenapa itu? Atuh pugu 1 3 4 5. Oh iya, nggak ada duanya. Iya. Sampai terngiang-ngiang dia, Cep. Iya. Udah Bang Acep kenalan. Kenalan nih gua. Iya, pen kemarin kagak kenalan. Iya, gua pengen kenalan dulu ya. Kenalan nih gua nih. Iya udah. Kenalan. Iya ini. Cep. Ih, udah buruan. Aduh, gimana nih? Atuh, tanya tamanya. Lihat tangan gua nih perbeyeng, ngecas pos. Atuh udah dia jangan pikirin. Udah nih ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. Mbak, namanya siapa, Mbak? Nama saya Ayu. Ayu Cep. Ayu kemana Bang Acep? Ke pelaminan. Ya. Jo. Siapa itu, Mas? Jodohmu ya. Dapet lagi Bang Acep. Ya, jodohmu. Cih, Bang Acep. No, kayak Semindo. Iya tuh, Cep. Gua lagi seneng aja ada dia mulu. Iya emang, nggak kemarin nggak sekarang, ganggu mulu. Iya. Gimana nih? Ah, kepung Bang Acep. Kepung aja ya? Iya. Yaudah, yuk. Ketangkep. Yuk. Udah Mbak, ntar kita ketemu ya di pelaminan. Mas Jo, ditinggal maning. Mampus lu Mindo. Gak bisa lari lu mari, tolol. Lu larinya begitu, keserimpet tuh Ji. Gua larinya lu nubruk gua, kesandung jadinya gua keceblos nih lah. Sendal lu nya jelek, kesendal-sendal lagi. Cep, gua mau tembak Cep. Yang mana nih, bagian mana nih yang tembak nih? Giginya ya Bang Acep yang baru giginya. Giginya? Iya. Yura, giginya. Woi, ayo ri, biji toke udah ngepung bego, ayo. Lari dia Bang Acep. Woi, jempol babi, jangan lari lu. Aduh. Woi, tunggu nih, alah. Kejar. Aduh, tungguin, aduh. Woi.